Ya bu nasıl bir samimiyet ya? Bunlar nasıl arkadaş ben anlamıyorum ki. Anne. Arzu kızım, Anne ne oldu? Ağladın mı? Sen iyi misin? senin haberin yok tabii. Abin evden ayrıldı. Daha doğrusu baban onu evden kovdu. Neden? Ne olmuş yine? Sence kızım? Gonca meselesi değil mi anne? Baban da esmiş, gürlemiş, tutamamış kendini, ağzına geleni söylemiş. Tabii. Abimin de kimseye eyvallahı yok. Of anne ne yapacağız biz ya? Arzu, acaba sen abini mi arasan? Neredeymiş, kimle kalıyormuş öğrensen. O seni çok sever, sen ısrar edersen kıramaz seni. Belki inadından vazgeçip evine geri döner. Ya ararım. Ararım anneciğim tabii de. Bak ben gerçekten çok tutulmaya başladım o kıza. Çok haklısın kızım. Ama ne olur şimdi abini bir ara. Tamam. Tamam annem üzülme sen üzülme ben çözeceğim tamam mı? Tamam kuzum. Ya ne istiyorsun Belgin ya? Efendim Belgin. Canancığım, nasılsın şekerim? Çok iyiyim. Ne oldu hayırdır? Gece davetli olanlardan sonra üzgünsündür dedim. Kolay değil tabii, rezil oldun sonuçta. Belgin hadi ne söyleyeceksen söyle, işim gücüm var, daha akşam yemeğini hazırlattıracağım. İnşallah yemeğe beklediklerin gelir. Yani sen ne diyorsun Belgin? Ben anlamıyorum senin ne demeye çalıştığını. Yaldızlı boynuz, yaldızlı. Canancığım biliyorum şimdi her şey çok üst üste oluyor ama... Ne geveliyorsun ağzında ya Belgin, haydi. Biz Perihan'la alışverişe çıkmıştık da Halil Bey'i gördük. Ne olmuş? Yanında da sarışın bir kadın şu an Eğirdir'de. Herkesin de ortasında. Ay vallahi gerisini söyleyemeyeceğim. Doktor bey nasıl oldu? Ali nerede? Onların ikisi de sarmaş dolaş olmuşlar. Biliyorlar. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Tahir amca hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yani hani hemen başlayalım. Kırık dökük tamir edilecek neresi varsa göster evladım. Gonca ile biz de her yeri kırklarız. Olur mu öyle şey canım? Zahmet etmeyin. Senin yaptıklarını unutmadık evladım. Lafı bile olmaz yaptıklarımızın. O madem öyle bari önce bir yemek yiyelim. He. Bir tane daha masa ekleyiverelim. Değil mi? Nurbanu'yla ayrılık sürecimde bana destek olmaya mı geldiniz? Of. Vallahi şimdi yine ağlayacağım. Çok sağ ol. Ali hadi gel kardeşim biz masa taşıyalım. Hadi. Kes. Ya sen ne ediyorsun? Ha sen ne ediyorsun? Fesubhanallah. Çekil ayağımın altından. Ver onu baba. Cansu sana misafir odasını hazırladı. Yemeğini de oraya getirecek. Ben aç değilim, size afiyet olsun. Aferin kızım sana. Anlasın biraz iç güveysi olduğunu. Yüz verdikçe tepemize çıktı.
Ali ah. Vallahi. Allah seni inandırsın. Ay, çok güzel ya. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani ben çok uzun zamandır böyle güzel bir akşam yemeği yememiştim. Abi, Canım benim, hoş geldin. hoş buldum. Hoş geldin kızım. Hadi bir sandalye çekiverin hele. Maşallah kızımız pek güzel. Abisi de çok yakışıklı. İnsanın ası bunlar. Hoş geldin Arzu. Biz de tam Nurbağan'dan bahsediyorduk biliyor musun? Çok teşekkür ederim hepinize. De ben abimle konuşup gideceğim. Canım benim, önce bizimle bir şeyler ye istersen. Abi yok, annem evde bekliyor beni. Ev zaten savaş alanı gibi. Biz özel konuşalım mı? Afiyet olsun. Şöyle oturalım mı? Olur. Abi, ne olur evine dön. Bak annem, babam, dedem hepsi perişan oldu. Canım benim. Bak sen benim baş tacımsın, bir tanemsin. Ama bir süre benim evden uzak kalmam en doğrusu. Ne yapacağım ben sensiz o evde? Hı? Dedem babama bağıracak. Annem babama surat yapacak. Ya bak gerçekten beni şu kadarcık seviyorsan ne olur evine dön abi. Burası senin de evin. Sen de gel benimle kal. Abim nasıl bırakayım annemi tek başına? Allah Allah neden açmaz ki? Ne oldu, niye açmadın? Sonra konuşurum. Arzu. Sana bir şeyler getirdim. Fatma Ana yaptı, çok lezzetli. Sağ ol. İstemem. Alo. Alo. Ya kusura bakma daha demin açamadım. Yo hiç önemli değil. De sesin kötü geliyor. İyi misin? İyiyim. İyiyim de evde biraz durumlar karışık. Buluşmak ister misin? Yok hayır eve gitmem lazım. Peki yarın? Yani bilmiyorum. Söz veremem. Yazık o zaman. Ben kendi başıma binerim atlı karıncaya. Atlı karınca mı? Çarpışan arabalarla da kendime çarparım. Ne yapalım? Niye geldik biz kızım buraya? Haydi bakalım, haydi. Doğru haydi. diyorsun Tahir amca. Ya zahmet olmasın akşam ama sizlere ya. Olur mu canım? Daha erken. Hem ayrıca yediklerimizi de eritiriz. Vay be. Bu ev seni bekliyormuş Toprak. Adamın heykelini yapsalar beton yetmeyecek adama. Senin de çenen bir düştü ki yerlere kaldırsan iyi olacak ha? Bütün dünyanın ülkelerini gezdim kraliçem. Senin gibi laf çakarı görmedim. Ama tecrübelerime dayanarak şimdi içeri gireceğim. Evyeyi ovalayacağım. Fayansları sileceğim. Doktor otur sen otur, biz hallederiz ya. Siz Ali ile birbirinizle ilgilenin. Ben dayanamıyorum doktor. Kalbim acıyor. Ciğerim yanıyor. Merak etme Halim. Her şey düzelecek. Her şey düzelecek.
masal mı, resmi var mı? Tatlı tuzlu, az mı çok mu? Hep sıcak mı, yoksa buz mu? Senle ayrı dünyalardan geliyorduk belki de. Fark eder mi zaman dursa, deniz oldun çöllere. Senle ayrı dünyalardan geliyorduk belki de. Fark eder mi yağmur yağsa, güneş oldun kalbime, güneş oldun kalbime, güneş oldun kalbime. Gel gel haydi gel, tadın aynı yaz gibi. Gel gel haydi gel, acı tatlı bal gibi. Gel gel haydi gel, bir masal düşler gibi. Gel gel haydi gel, unutulmaz aşk gibi. Gel gel haydi gel, tadın aynı yaz gibi. Gel gel haydi gel, acı tatlı bal gibi. Gel gel haydi gel, bir masal düşler gibi. Gel gel haydi gel, unutulmaz aşk gibi. Sen de bıktın, bekle bekle, kapandın çok kendi içine. Yaşamaktan korkma bence, kaçalım mı şimdi bu gece? Senle ayrı dünyalardan geliyorduk belki de. Fark eder mi yağmur yağsa, güneş oldun kalbime, güneş oldun kalbime, güneş oldun kalbime. Gel gel haydi gel, tadın aynı yaz gibi. Gel gel haydi gel, acı tatlı bal gibi. Gel gel haydi gel, bir masal düşler gibi. Gel gel haydi gel, unutulmaz aşk gibi. Allah Allah, kim arıyor bu saatte? Bilmediğim bir numara. Açayım mı? Aç bakalım, derdi neymiş? Efendim? Kızım, sen Gonca mısın? Evet, benim. Kızım, benim adım Havva. Ben senin babanın halasıyım. Anlamadım. Ben senin babanın Mehmet'in babanın özbeöz halasıyım kızım. Fuat dedi bana, bilmiyordum ben. Sen Isparta'ya gelmişsin kızım. Niye buralara gelmedin ha? Bir gelsen de gül yüzünü görüversem kızım. Köye geldin bir soruyor. Terzi Havva dersen. Herkes beni tanır kızım. Gösteriverler evi sana. Geleceksin mi? Gelirim. Gelirim. Babamın babamın halası aradı. Yarın beni bekliyormuş. Tamam, birlikte gideriz. Geliyor değil mi? Geleceğim dedi. Allah nasip ederse. Allah'a emanet ol. Selametle kuzum. Selametle yavrum. Teşekkür ederim. Bugün çok güzel bir geceydi. Böyle düşünmene sevindim. Peki biz yarın görüşür müyüz? Yani bilemedim. Eyvah dedem. İyi akşamlar, görüşürüz. Görüşürüz.
aşk anahtarını kaybettiysen eğer, bulmak için gönül gözüyle araman gerek. Nasılsın doktor? Seninle biraz konuşabilir miyiz Nuri Yüzlü? Niye ki? Ne konuşacak? Seni Ali mi gönderdi? Anne. Aynı ağlaklık, aynı zırlaklık. Yani siz kesin ruh eşisiniz. Tamam Nuri Yüzlü, gel. Gel senden biraz konuşalım. Gel biraz konuşalım senden. Gel. Ah, geldin. Günaydın. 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 Şimdi sizin gideceğiniz taraflarda badem ağaçları varmış. Bana oradan taze badem getirir misin? Getiririz tabii, yerim seni. Isparta havası böyledir. İnsanın karnı bayağı acıktırır. Evet ya, öyle oldu. Hadi gidelim. Gidelim. Görüşürüz. Görüşürüz. Yetişemedim. Tahir amca, ne oldu? Bir şey mi oldu? İçimde kötü bir his var. Yani ta başından beri. Geçmiş. Gonca için tahmin ettiğimden daha karanlık olabilir. Sana bir şey söylemem lazım. Dinliyorum. Şu Fuat Bey var ya, şey dedi. Ne dedi? Senin babanla benim öz babam arasında bir düşmanlık varmış annem yüzünden. Neyi bilmem gerekiyor benim dedi. Ne oluyor? Sen bu kızı buradan neden göndermek istiyorsun? Hı? Neden gül yetiştirmiyorsun? Neden bu kadar öfkelisin? Anlat oğlunu. Vaktiyle Gülümser'e aşık olduğunu, Canan'la evlenmeden evvel onu sevdiğini, başkası sevdi, başkasından da hamile kaldığı için kadına yapmadığını bırakmadığını, o gülleri seviyor diye senin de gülden nefret ettiğini söylesene oğluna. Neden daldın öyle? Ne oldu? Gonca, benim babam zamanında çok kötü şeyler yapmış olabilir. Keşke zamanı geri alabilsem, bütün bu olanları değiştirebilsem. Keşke bütün yaşananları telafi edebilsem. Bak, geçmişte ne yaşanmış olursa olsun, ben her şartta senin yanında olacağım. Bu yolun sonuna kadar seninle olacağım. Doktor, neden geldik buraya? Ne görüyorsun Nurbanu? Çorak bir arazi. Bir tane beyaz masa, 2 tane de sandalye. Gözünle bakma Nurbanu. Kalbinle bak, yüreğinle gör. Şimdi ne görüyorsun? Çorak bir arazi. Beyaz bir masa, 2 tane de sandalye. Gel Nuri Yüzlü, gel. Bu masanın bu sandalyesine sen otursan, yanındakine de Ali otursa, sonra etrafınızda arkadaşlarınız, dostlarınız, sevenleriniz, ilk önce sen evet desen nikah memuruna, evet evlenmeyi kabul ediyorum. Sonsuza kadar Alim'le beraber olmak istiyorum. Hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde desen, Ali de sana aşk dolu gözlerle baksa, ben de kabul ediyorum. Nurbanu'mun yanından ayrılmayacağım. Ayrılır mıyım? Ayrılmam dese, sonra
Herkes alkışlarken o alkışlar arasında zavallı Aliciğimin ayağına sen o güzelim gelininin altına gidin kocaman topuklularla bassan. Ali de bas bas bağırsa. Nurban'ı benim ayağıma basar mı basar dese. Herkes kahkaha atsa. Bu kahkahalar arasında siz de sonsuza kadar mutlu yaşasınız. Şimdi ne görüyorsun Nurban? Aşkın cafcafa fiyakaya ihtiyacı yok. Ali sana çok aşık. Sen de ona aşıksın. Tek ihtiyacınız birbiriniz. Doktor. Çok teşekkür ederim. İnanıyorum bir gün benim kraliçem de bana böyle sarılacak. Doktor ya. Merhaba. Sen Gonca mısın? Sen Mehmet'imin kızı mısın? Evet. Ah, nerelerdeydin sen be kızım? Nerelerdeydin? Neden bu kadar geç geldin Isparta'ya sen? Ah Mehmet'imin Gonca'sı. Güzel kızım. Oh, güzel kızım benim. Neler ettiler babana? Neler ettiler Mehmet'ime kızım, neler ettiler? Yalgata'da işte çalıyorum Sırrı abi. Vurduğun her tel. Num diye çınlıyorsun. Sırrı. Oğlum sana diyorum. Kes artık ya şunu çalmayı. Bırak elinden. Baksana çocuğun haline. Oğlan burada erdi kaldı. Kuzum. Etme be güzelim. Ha. Etme oğlum acık gavi dur. Bu ne ha? Salla be. Salla. Ha, Nurbanu. Sen mi geldin? Fatma Ana. He. Ben Ali'yi görmeye geldim de. Nurban'ım. Ali'yi mi göreceğim? Ali, Nurban. benimle bir yere kadar gelir misin? Gelmem. Gelmem mi? Gelir. Al kuzum benim. Sırrı. Can dost al şunu. Git dışarıdan ceviz al. Sen çok seversin ha. Aşk olsun doktor. Ben para kullanmam. Tamam o zaman. Yani o zaman şu sazını başka bir yerde çal. Gönül insanı. Benim Fatma ile konuşacaklarım var. De bakayım ne diyor? Bu kimin gelinliği?
Gülümser'in gelinliği kızım. Annenin gelinliği. Ben diktim. Buradaki kızların gelinliklerini hep ben dikerim. Bindallarını da ben dikerim. Anneninki de ben diktim. Giymesi kısmet olmadı. Ama de hadi ne diyeceksen. Fatma. Ben gittiğim her yerden sana mektuplar yazdım. Çektirdiğim her fotoğrafın arkasına içimi döktüm. Ya nereyi gezdiysem seninle gezdim. Yalancı. Yalan konuşma. Ağzından çıkan her laf yalan. Sen dünyayı falan gezmedin. Herkesler biliyor. Sırf evlenmemek için kalktın da İstanbul'a gittin. Öyle değil Fatma. Ben para biriktirmek için gittim buralardan. Gemilerde çalıştım. Lokantalarda bulaşık yıkadım. Kafelerde garsonluk yaptım. Para biriktirip sana geri dönecektim. Ama olmadı. Olmadı işte. Yine de senden küçücük bir şans istedim. Sen Uzatma. Ağzından çıkan her laf tevzir, tevatür, mübalağa. Evet. Yok efendim, dünyayı gezmişmiş. Yok, her yerlerde fotoğraflar çekilmişmiş, arkasına içini dökmüşmüş. Yok, para kazanabilmek için bulaşıkçılık yapmışmış da. Hadi oradan, hadi. Hepsi yalan. Aklında beni gezdirmişmiş. Ben de inandım. bana hiç inanmayacaksın değil mi? İnanmıyorum. Ne işin var senin burada? Ha? Sen bu evi toprağa kiralamadın mı? Ha. Ne arıyorsun hala burada? Ayağımın altına dolanıyorsun. Yürü. Yani bak ne olur inan bana. İnanmıyorsun. Hadi. Ayakkabılarını da ötede giy. Hadi. İnanmıyorum. Ben nasıl inanayım ki sana? Neyine inanayım ben sana? Keşke inansam. Mehmet dedi ki... Halam, Gülümser'in gelinliği sendik. Çok sevinir. Haftalarca uğraştım. Mehmet geldi, gördü gelinliği, başladı ağlamaya. Gülümser çok beğenecek dedi. O gün işten çıktığında gelinliği alacaktı Mehmet. Gelmedi kız. Hiç gelinlik diktiren adam gider mi kızım? Hiç evlenecek adam gider mi? Ay misiniz? İyi misin? Su getir. Affet beni. Ben sana küsmedim. Kızmadım ki. Niye affedem? Neyi affedem? Çok şımarıklık ettim. Çok geldim üstüne. Geldik mi? Geldik. Geldim. Affeder miyim? Affet. Ali. Benimle burada evlenir misin?
Evlenir miyim? Evlenir. Ne biçim ev bu? Bir ineplik bir dikiş kutusu olmaz mı bir evde? Sen de benim güneşimsin. Fatma, yüreğimde sen dolanıyor muyum? Aşkına yanan bir pervane gibi. Kargıcı demeden seni arıyorum ya. Bir gelemezsem yanına. Ama korkuyorum. Korkuyorum Fatma. O sen ne ettin? Sen ne ettin? Sen ne ettin? Halil. Halil. Gonca ile Toprak şimdi nerede biliyor musun? Ben nereden bileyim baba neredeler? Ardışlı köyünde, Mehmet'in halasında. Havva'nın yanında. Baba sen ne diyorsun ya? Havva şimdi onlara ne diyecek biliyor musun? Havva şimdi onlara ne diyecek biliyor musun Halil? Mehmet'i Halil öldürdü diyecek. Mehmet'i Halil öldürdü diyecek. Mehmet'i Halil öldürdü diyecek. İyi misiniz? İyiyim kızım. İyiyim, iyiyim. Gonca, senin baban hiçbir yere gitmedi kızım. Hiçbir yere gitmedi. Ona kıydılar. Senin babanı o Atabeyla öldürdü. Atabeyla öldürdü. Senin babanı o Atabeyla öldürdü.